Chongmari thango, chongmari phaio, chongmari kwplai wngwi haphango achugo. Phiyaba chongmarini swkang kok rwlangmarok tabukbo mungsa khlaijakya. Abo hai kheno bisi 25 haphang khai thangjak. Aphurubo mungsa khlailangwi manya. Tabuk kwrwi gwnangno naina hwnwi haphango tubulaijakmani. Phiyaba bisi 5 pungna nai thangkha, tabukbo mungsa kahamni lama tei mungsa khlailangwi manliya. Abo hai kheno tini chini mangpili o kasai phaikha Risimuk block bai khopjak Sunaisora ADC village Brindamotila amchaio tongnai lukurokni kwpal birimani koktwma. Khoroksa a amchaini Jitendra Chakma bihik Bedona Chakma ni nukhungni kok. Mangpili o srai srai kheno nugwi tongna nukhung kwrwi kichik kipla ma tongjakmani. Watwini jora khe watwi phaiwi tongna jaga, thuna jaga phano tongglak. Phiyaba khoroknwi nukhung khlaiwi bisi 25 kakha, tabukbo haphangni bisingtwi mungsa sepsap manjaya. Abono twiwi kami amchaini leader himwi tongnai dophani bagwi samung tangnairoknobo sakha, waire waino ration card kwrwi ration card swlamnani bagwi. Phiyaba chongmari bwskango simi sawi thango, i mannai chongmari kwplai wngwi haphango achugwi thangkha hwnkhe kebo se nasiknai kwrwi. Phiyaba tabuk sabo dophani bagwi samung tangwi tong, abo jora se sawi mannai. Abo gana puilani simi paithak jora nai tongdi Mukumu TV. গেছিলাম কয়ডে। কি কারণে গেছিল? এই রেশন কার্ডের লাই। কার কাছে গেছো? বিমল চাকমা এখানে। ওই হে কয়ডে, কি করে? কয়ডে আমরা করে দিলে ইচ্ছা মতন আমি এক্ষণে করে দিতে পারি, আর আমি করে দিতাম না। এইভাবে কইছে। বিমল চাকমা কি করেন? কোনো party? BJP member. BJP member. হ্যাঁ। কবে কইছিল কথাটা? কইছিল ওই তো অন বিজেপি আছে তো কয়দিন হয়। মানে আপনি রেশনের চাল পাই না দেখি ওনার কাছে গেছিল? রেশন কার্ডটা একটু। বিমল চাকমা, উনি ভিলেজ হেরে তা কাগো, বিমল চাকমা। হ্যাঁ। তো হে গেছে আর কয়, আমি ইচ্ছা করে দিলে অক্ষণে হারি, আমি অক্ষণে করে দিতাম না। উনি সে মেম্বার। ওখানে কি চাল পাইতেছেন? না, রেশন কার্ড করে দেন আর কত চাল হামু আমি। কত বছর ধরে চাল পাইতেছেন না রেশন থেকে? আমরা তো এই তো, আমি তো গরজামাই, হে তো এনে বসতে, এর মা তো এনে আছে। রেশন কি আছিল, এপিএল না বিপিএল? কার? আপনারটা? আমরা আছে ওই আমতলির থেকে এখানে এপিএল। আর এদিকে যে? এদিকে ওই বিপিএল। বিপিএল। কি করে, কি করতে আপনি? আমরা নি? হ্যাঁ। মজুরি করি। দিন মজুরি। এখন আপনি কি চান যে এখন পর্যন্ত? আমি অখন চাই মনে করেন, আর নামে তো টেনশন আনি ন, আর বেডির নামে মনে করেন রেশন কার্ডটা চাই আমি, এটা চাই। তো আর অন তো দিতেও ন, ইয়ান তো আর কইলে কি লাভ? ঘর বাড়ি তো অখন দিতে।